Assalamu alaikum. Añár nam Antonia Malbe. Añí ekzon Briticor ukil, ar añár NGOr nam Legal Action Worldwide. Añára Bangladecót asé de Ruhingyar torfóttun óiyore hotá hoói. Gelde bosór Nedarlendor Heg cóoror ICC kuthot ekkán zoruri bisar cúru óil de héçe, onorár bútottu hozzon loiyóre añí házir óilam. Bormaye jenosaidor kanun báinge bóli hoói Bormar kélaf Gambiyaye ekkán mokoddima goijjé. Ukil ókkole Rakháin Stetot ehóno asé de 6 lak Ruhingyare héfazot goríbolla hoekkán ekcon loibolla kuthore aros goijjé. Bormar militerittu manúic mari féla ar bura hamot zulúm hámaka bon gorá foribó bóli hoói aijja kuthé rai diyé. Jenosaidor babote sóbut ókkol asé de híin nomitháibolla ar raigánor uore Bormaye hondilla gorí ham goittó sar, hían kuthore wafes zanaibolla Bormare aros goijjé. Yián Ruhingya koumolla ekkán bodda notiza. Kuthor rai yián Bormáttu hámaka mani za foribó. Ehón onoráttu kissú zoruri sis zana foribó. Aijja soillé de hían lamba karwair foóilar hissá. Bisar yián aró 5 bosór solit fare. Bormaye jenosaid goijjé né nógoré híanor babote kuthor bisar hare aijjó rai nóde. Mogor aijjar kucíc cán óilde Ruhingya koumor uore ze zai zulúm soler híin ar nofan goríbolla. Hétolla añáráttu sobor gorá foribó. Gambiyar ukil ókkole e bosóror Oktobor macót bisaror dusára karwai óibo de híanor uore doromoro ham gorér. Later this year. Hello, I'm Antonia Mulvey and I'm the Executive Director of Legal Action Worldwide, and we represent many Rohingya who are in Bangladesh. Last year, I attended an important hearing at the International Court of Justice with some of you. The Gambia brought a case against Myanmar, arguing that they had breached the Genocide Convention. Lawyers asked the court to implement a series of measures to protect the 600,000 Rohingya who are still in Rakhine State in Myanmar. And today, the court agreed that Myanmar has to do all that it can to prevent acts of genocide, including stopping of the killings and of the sexual violence. It ordered Myanmar to prevent the destruction of evidence related to the genocide and to report back to the court on how it's implementing these measures after 4 months and thereafter after every 6 months. This is a great outcome for the Rohingya community. This decision is binding, and that's a legal way of saying that Myanmar must do as the court says. There are some important things that I would like you to know at this point. Today was the first step in a long process. The actual full hearing might take up to 5 years. The judges have not made a decision as to whether Myanmar have committed genocide, but it was a very important decision to prevent further harm to the Rohingya people who are still in Myanmar. So we must be patient. The Gambia team is working very hard, and there'll be a further hearing later this year. Hello, আমার নাম Antonio মালভি। আমি একজন ব্রিটিশ আইনজীবী এবং আমাদের সংস্থা legal action worldwide বাংলাদেশের ক্যাম্পে বসবাসকারী বহু রোহিঙ্গার জন্য আইনি প্রতিনিধিত্ব করে। গত বছর হেগে আন্তর্জাতিক বিচার আদালতে একটি গুরুত্বপূর্ণ মামলার সূচনার সময়ে আমি আপনাদের কয়েকজনের সাথে সেখানে উপস্থিত ছিলাম। গাম্বিয়া মায়ানমারের বিরুদ্ধে এই মামলা দায়ের করেছিল যে তারা গণহত্যা সংবিধান ভঙ্গ করেছে। আইনজীবীরা যে 6 লক্ষ রোহিঙ্গারা এখনও রাখাইন রাজ্যে বসবাস করছেন, তাদের রক্ষা করতে বেশ কিছু পদক্ষেপ বাস্তবায়ন করার জন্য আদালতের কাছে অনুরোধ জানিয়েছিলেন। আজ আদালত সম্মত হয়েছে যে মায়ানমারের সেনাবাহিনীকে অবশ্যই হত্যা এবং যৌন সহিংসতা বন্ধ করতে হবে। আদালত মায়ানমারকে গণহত্যা সংক্রান্ত যা সাক্ষ্য প্রমাণ রয়েছে তা ধ্বংস না করার নির্দেশ দিয়েছেন এবং আদালতকে জানাতে বলেছে যে তারা কিভাবে এই রায় মান্য করবে। এটা রোহিঙ্গা সম্প্রদায়ের জন্য অসাধারণ ফলাফল। এই সিদ্ধান্ত মান্য করা বাধ্যতামূলক, অর্থাৎ আইনি ভাষায় বলা হয়েছে যে মায়ানমারকে তেমনটাই করতে হবে যেমনটা আদালত নির্দেশ দিয়েছে। এই মুহূর্তে আপনাদের কিছু গুরুত্বপূর্ণ জিনিস জানা প্রয়োজন। আজকের দিনটা একটা দীর্ঘ প্রক্রিয়ার প্রথম ধাপ মাত্র। এই মামলা আরও 5 বছর চলতে পারে। মায়ানমার গণহত্যা করেছে কিনা সেই বিষয়ে বিচারপতিরা কোনো সিদ্ধান্ত নেয়নি। আজ শুধুমাত্র সেই চেষ্টা করা হয়েছে যাতে রোহিঙ্গাদের আর কোনো অত্যাচার না করা হয়। তাই আমাদের ধৈর্য ধরতে হবে। গাম্বিয়ার আইনজীবী দল মামলার দ্বিতীয় পর্যায়ের জন্য কঠোর পরিশ্রম করছেন, যা এই বছরের অক্টোবরে শুরু হবে। Later this year.